rozpad. Rozpaliła, wypyliła mimo swoich odlatuje jako żywo. Nie ma mały i Marysi. Everybody, czy może pani wie, ja sera dzisiaj weszło. Czy pani wie, czym jest dla nas ten sen? Bo ten sen to jest nasza przyszłość. Ten sen to jest nasza rzeczywistość. Ten sen to jest dla nas I love you. Dzisiaj zeszło. Czy pani wie, czym jest dla nas ten sen? Bo ten sen to jest nasza przyszłość. Ten sen to jest nasza rzeczywistość. Ten sen to jest dla nas I love you, I love you. Sami jesteście! Brawa dla gitarzysty! Woda z kibla dzisiaj w towarzystwie papieru toaletowego. Nic się nie stało!